Ako je voda izvor života na planeti, šume su najneophodnije za nastavak tog života. Svake sekunde mi dišemo svež vazduh zahvaljujući šumama. One su i dom nebrojenih vrsta životinja i biljaka, zaštitnički nastrojene prema svima pa i prema ljudima. I mnogi ljudi su dobri prema prirodi. Postoji doduše neprovereni podatak da je Vranjski park napravljen po ideji na zemljištu već pominjenog zadužbinara Janče Jovanovića Baldžije. On je darivao zemlju gradu i pluća stanovnicima varoši. To je bilo krajem 19. veka, a mi do danas, osim spomenika i dečjeg igrališta, ništa nismo promenili. A da li ste ikada čuli da je neko u novije vreme poklonio zemljište koje ne koristi opštini, gradu, državi? Koliko ljudi duguju jednom običnom drvetu teško izračunati. Činjenica da je još u Dušanovom zakoniku napisan poseban član o zaštiti drveta dovoljno govori o značaju šuma za naše pretke. Danas je nekontrolisanom eksploatacijom, krađom i nemarom ljudi šumski fond u svetu i kod nas izuzetno ugrožen. Neplanskim sečenjem šuma čovek ugrožava i prirodu. Posle pustinja, najzastupljeniji kopneni ekosistemi su šume. One zauzimaju 28% površine zemlje. Istraživanjem je utvrđeno da jedna bukova šuma može da proizvede oko 9,6 tona suve materije po hektaru za godinu dana. Ista ta šuma proizvede oko 4 tone kiseonika po hektaru za jednu godinu. Šume imaju značajnu ulogu u sprečavanju poplava, erozije i klizišta. Danas u Srbiji šume rastu na oko 3 miliona hektara. Posjeduju oko 350 miliona tona drveta. Prihodi od očuvanja šuma se ne mogu brojčano iskazati, jer je njihova vrednost za celokupno društvo neprocenjiva. A šta mi radimo?
Naša je obaveza da obezbedimo da preko 41% teritorije Srbije bude pod šumom. Na ovaj način povećava se proizvodnja čistog vazduha, što će doprineti boljem kvalitetu življenja. Uništavanjem šuma nastaju ekološke promene sa velikim posledicama, među kojima su prvenstveno promene tla i klime, kao i nestanak mnogih biljnih i životinjskih vrsta. Tlo nakon seče šume ostaje golo i neplodno. Svojim intervencijama u prirodi čovek izaziva njihovo nestajanje. On zagađivanjem svoje okoline posredno uništava i postojeće šumske ekosisteme. Nekontrolisana seča šuma takođe, verovali ili ne, zagađuje vodene površine. Odakle čoveku toliko bezobzirnosti, toliko nemara i samoživosti ostaje pitanje. Kako se jedna vrsta, samo jedna jedina vrsta života na ovoj planeti usudila da uništava ovakvo blago koje nam je darovao Kreator, a naši preci nam ostavili u nasleđe? Pod izgovorom trenutne ekonomije, počinioci ovakvih zlodela pravdaju svoj zločin.